The significance of having a good public financial administration. So kenapa perlu, apakah tujuan sesebuah kerajaan memerlukan public financial administration? So macam kalau you dekat dalam level kekeluargaan kan, you punya your dad kan, ayah sebagai ketua, and then ibu sebagai penolong ketua, and then merangkap bendahari. So dekat situlah kita boleh nampak dekat level family tu kita dah nampak dah macam mana public financial administration tu berlaku. And then you all contoh macam okay, mak ayah ada anak 3 orang. So ada abang, kakak dengan adik. So bila you nak beli sesuatu, mesti you akan tanya mak you dulu, betul tak? Kan you akan tanya your mum, ibu, bulan ni nak pakai duit sikit lah, nak beli buku, contoh 100. So nanti your mum akan bagi tahu dekat your dad. So bila ayah dah approve, and then your mum akan withdraw that duit, and then dia akan bagi dekat you untuk beli buku. So itulah kita kata dengan, orang kata apa, public financial administration lah dalam level institusi kekeluargaan. So apakah dia punya tujuan public financial administration untuk orang kata apa, untuk sesebuah kerajaan? First kali adalah to achieve overall fiscal discipline, allocation of resources to priority needs, and also efficient and effective allocation of public services. So bila adanya, orang kata apa, bentang bajet, adanya accounting, bila you urus bila kerajaan dia urus catat aliran duit keluar masuk, so dekat situ dia dah boleh tahu dah berapa banyak yang diperlukan untuk bangunkan sesebuah kawasan, berapa banyak yang diperlukan untuk diagihkan kepada sesebuah state. Itu kita kata dengan objektif lah public financial administration. Second, to make sure that financial accountability of all government agencies and also government related to agency. Accountability ni adalah kata-kata dengan kebertanggungjawatan. So misal kata Lim Guang Eng sebagai Menteri Keuangan kan, okay, dia dah bentang bajet dekat parlimen, and then dia dah disburse that allocation money to each state. So bila each state receive that money, dia kena pastikan dia disburse pula kepada local government memang mengikut allocation yang sewajarnya. Tidak ada isu pun tak cukup, terlebih cukup, tak ada. So sebab itulah bila kita kata dengan accountability ni, maksudnya setiap level tu daripada federal, state ke local tu perlu adanya kebertanggungjawatan dalam mengagihkan orang kata apa, mengagihkan duit tu supaya rakyat ni dapat merasakan, dapat rasa the direct services that has been provided by the government. Contoh dalam pembangunan infrastruktur, ada baik pulihnya jalan raya, baik pulihnya dewan, baik pulihnya pasar, baik pulihnya sistem, orang kata apa, sistem air. Itu kita kata dengan financial accountability of all government agency. Tak kisahlah LHDN ke, Jabatan Akauntan Negara ke, Kementerian Keuangan sendiri pun perlu ada sense of financial accountability. Next, to make sure a proper management of public resources due to high and unlimited demand from the public. Contohnya apa? Contohnya air Selangor lah. Saya bagi air Selangor kan. Contoh macam air Selangor. Orang bayar bulan-bulan tapi masih ada masalah air tu. Kenapa? Kita tahu air, water supply are very crucial, are very important for the people, for the rakyat. Tapi kenapa benda-benda, kenapa benda-benda macam ni boleh jadi isu? And then contoh macam boleh bagi contoh pun daripada kerajaan negeri Kelantan. So what is actually happening behind the scene? So untuk yang point nombor 2 tu saya bagi contoh Kementerian Kesihatan Malaysia. Contoh macam allowances frontliner. Kan nak musim-musim COVID ni kan, kenapa frontliner ni tidak dibayar gaji setimpal, ditarik allowances? Kenapa? Mengapa? Adakah tak tahu pihak mana yang
irresponsible in disbursing the money towards the public servant lah. And then Nombor empat, to make sure that compliance with the legal and other mandatory requirement. Contohnya macam pembayaran cukai pendapatan. So income tax, kita bukan saja-saja suka-suka kena paksa bayar, bukan. So bila you nak bayar cukai, you perlu ada guideline. So guideline tu buku akta tu lah. So kita adanya akta cukai, LHDN, income tax. So last but not least adalah to make sure that the government programs and activities achieve their intended targeted. Contohnya macam Kerajaan Negeri Selangor lah, inisiatif peduli rakyat. Hasil negeri adalah untuk rakyat. What you give, you get back lah. Contoh macam Kerajaan Negeri Terengganu. Kalau you tengok setiap negeri dia ada dia punya own yayasan. So yayasan tu is a part of, orang kata apa, financial administration of a state lah. Kalau you dah nampak that picture, you dah tahu dah apa itu public financial administration. So macam saya cakap tadi, you jangan tertumpu kepada federal level sahaja. You kena tengok, you boleh tengok state level, you boleh tengok local government. So paling senang nak tengok adalah dekat local government, dekat state level. Next, kita akan tengok what are the significance, what are the advantages lah of public financial administration. So apa kebaikan bila kita ada a good public financial administration ni? First sekali adalah to avoid wastage of government resources. Maksudnya kerajaan tidak sewenang-wenangnya membelanjakan duit negara kepada perkara-perkara yang tidak penting, and then tidak, orang kata apa, tidak memberi kebaikan kepada rakyat lah. And then next, to avoid deception and breach of trust. Maksudnya kat sini untuk mengelakkan dari berlakunya penyelewangan duit. Next, to make sure that a proper revenue collection and expenditure. Betul, bila awal tahun duit masuk, akhir tahun tengok balance. So akan pastikan bila you have a good public administration tu, you boleh nampak that cash flow. Kita tak nak cakap cash flow. Cash tu adalah aliran tunai kan, tunai secara cash. Kita nak tengok transaction tu, transaksi tu balance tak balance. And then to achieve government development objective. Contohnya macam pembaikan, pembaik pulihkan infrastruktur lah. Contoh macam jalan raya, jambatan kan, jalan raya lubang-lubang tu kan. Tu siapa punya tanggungjawab untuk pastikan jalan raya tu dibaiki? Takkanlah kerajaan negeri tak ada duit nak baiki. Itu adalah salah satu contoh. Next, to ensure proper implementation and evaluation of all government economic policy. So contoh macam setiap, orang kata apa, setiap tahun akan ada pembentangan bajet. So dalam setiap pembentangan bajet tu, dia samalah macam, orang kata apa, kena seiring dengan peredaran masa sekarang. So dengan masa sekarang, saya sangat faham living cost sangat tinggi, tapi belanja kita living cost kita sangat tinggi, tapi duit gaji kita tak seiring dengan kita punya living cost. So therefore, daripada situ, dengan adanya a good public financial administration by the government, they actually can properly implement a flexible economic policy kepada rakyat. Contoh macam ada orang kata dengan mansuhnya GST tu memberi faedah yang sangat banyak. Wallahualam, itu korang kena critical thinking sendiri. Saya tak nak cakap benda tu betul ataupun salah, tapi masing-masing ada pendapat masing-masing. Cuma you all kena fikir rasional lah. GST tu adakah dia membebankan rakyat ataupun sebaliknya. Last but not least, to assess the efficiency and also effectiveness of all government resources. Maksudnya kita dengan adanya a good public financial administration, kerajaan Malaysia boleh, orang kata apa, boleh pakaikan sumber-sumber yang sedia ada dengan sebaik yang mungkin. Maksudnya tak perlu keluar duit lagi untuk beli, untuk purchase something yang tidak berkeperluan. Mungkin duit tu boleh pakai untuk benda lain ataupun untuk perkara lain.